Әлеге вакытта яңа коронавирус инфекцияһы таралу сәбәпле күп кенә райондарда 5-8-10 класс уҡыусылары дистанцион уҡыуға күстеләр. Уларҙы ниндәйерәк һорауҙар борсой икән? Әйҙәгеҙ уҡыусыларҙың үҙҙәренән һорап беләйек. Дистанцион уҡыу һиңә оҡшаймы, әллә мәктәптә һағынаһыңмы? Мәктәптә уҡыу миңә рәхәтлерәк, сөнки өйҙә уҡығанда көнө буйы телефонда ултырам. Миңә мәктәптә уҡыу нығыраҡ оҡшай, сөнки өйҙә уҡығанда күп нәмә аңлашылмай. Интернетта ултырғанда күҙ ауырта, баш ауырта һәм күп кеше уҡымай, уҡытыусына әҙер. Иләс ағай һинең дәрескә инәлмәй ябылып ятып ҡалғандарын булдымы? Уның өсөн әрләнләгәндәре бармы? Юҡтап ҡалһаң да, ваҡытында эштәрен ебәреп өлгөрһәң, уҡытыусылар хәлгә инеп аңлайҙар инде. Оценканы юғары ҡуйырға тырышалар. Һиңә дистанцион уҡыуҙа тороуы рәхәтме? Әйе, рәхәт. Уҡыуҙар нисек бара? Ниндәйерәк баһалар ала? 4-5-ле алам. 4-5-тәр алам. Дәрескә инергә онотоп ҡалғаның бармы? Әлбиттә, онотоп ҡалғаным бар. Һиңә мәктәптәге уҡыу оҡшаймы, әллә дистанцион уҡыумы? Иптәштәреңде һағынаһыңмы? Әлбиттә, мәктәптә уҡыуы һәйбәтерәк, яҡшыраҡ һәм әлбиттә дуҫтарымды да һағынам. Рәхмәт, ҡабул тор. Һаулыҡ тора. Әйҙә, дистанцион уҡыу ул заман талабы. Дөйөм алғанда, дистанцион уҡыу ваҡытында уҡыусылар үҙаллыҡҡа өйрәнделәр. Уның кире яҡтары ла бар. Уҡыусылар менән яҡындан аралашып булмай. Ошо ауырлыҡтарҙы еңеп сығып, тыуған мәктәбебеҙҙә күрешербеҙ тигән теләктә ҡалабыҙ.